investment but big earning. Bai rok norok soino khwnakha. Rang khoksa phano oro o riyawino chwng oro rang kwbang income khlai manai. Bahai khe chwng oro join wngnai, samung bahai wngnai, tei chwngno borok bwswk income rwnai. Omono twino tinini obo video wngnai. Norok nai tongdi, skip khlaiyawi. Hwnkhe bai rok, tei kisa kok hwnkhe norok tumungno ani o channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok subscribe khlaidi tei bell icon kisa click rwdi, tamoni bagwi hwnkhe ang omo hai online earning related video jephuru upload khaino aphuru norokni oro o notification sogwinai. Hwnkhe bwskango auya chwngni swkang chwng chikon se intro nai pailai. Chikon se intro ni yagulo haino hai kiphilwi phaiphikha bai rok. Mo tinini video wngkha belai kheno kaisa nangkukmani video wngnai. Tamoni bagwi hinkhe obo wngkha kaisa norokni bagwi twi phaimani online twi free join khlaiwi oro bahai khe chwng rang income khainai. Free join wngwi chwng oro rang income khlaina hwnkhe belai kheno kaham. Hwnkhe aboni bagwino norokni bagwi obo kaisa video twi phaimani. Omo wngkha kaisa company, UK ni private limited company. Borokni oro o kwbangma kotor kotor company rok borokni je product rokno advertise khlaimani, aborokno borok chwngno phunuknai o Ja Lifestyle company ni bisingtwi. Hwnkhe chwng omo naimani bodolano chwngno borok income rwnai bai rok. Hwnkhe o company ni mung wngkha Ja Lifestyle. Hwnkhe oro o bahai khe hwnkhe chwngno borok daily no 60 ads view khlainani chwngno rwjaknai. Bai rok 60 ta advertise chwng salbrumno ma nainai. Hwnkhe oro o chwng join, free join wngwi nai, salbrumno 60 ta advertise naimani bodol chwngno borok tamo rwnai, daily no 80 rupees khlai rwnai. Obo wngkha euro bai. Hwnkhe chini Indian currency bai hwnkhe 80 rupees ni simi 90 rupees omo hai rok khlainai, kisa up down rok tongo. Hwnkhe chwng oro free join wngwi nai, chwng oro jodi daily 80 rupees mankha hwnkhe monthly 2400 obo hai rok khlai thanai. Hai khe ba up down wngmani bisingtwi 2600, 2500 omo hai rok phano mano. Tobo per day 80 rupees omo hai rok khlai ta. Hwnkhe oro o kainwi system tongo, without KYC free member hinwi kaisa tongo, hwnkhe tei kaisa tongo KYC holder verified member. Hwnkhe oro o chwng je ang je puila o sama to free hinwi samani, hwnkhe obo free no ang oro norokno discuss khaino. Chwng oro free o join wngwi nai per day 80 rupees mano, hwnkhe monthly 2400 hai rok manwi nai chini income wngnai. Hwnkhe jodi chwng oro o kebono join khlai rwkha hwnkhe aroni bo chini income mannai. Jodi khoroksano chwng joining khlai rwkha hwnkhe ang direct income aro mannai per day 60 rupees. Bo bo 80 rupees mannai. Bo bini daily ad naimani 80 rupees mannai, chwng khe bini o jagani 60 rupees mannai. Obo hai khlaino monthly 1800 mannai, khoroksa chwng joining khlai rwkha. Hwnkhe oro o ta kaisa sajak tongo verified member. Obo hwnkhe nwng oro o jodi verified khainani, nwng oro kisa invest khaiwi taisa income khlainani muchung kha hwnkhe, abo bo chwngno oro sujuk rwjago. Tamung nwng oro 1109 rupees bai nwng oro jodi KYC khlai nakha hwnkhe, verified khlai nakha hwnkhe, nwng per day 60 ads no mannai, free o manma haino, phiya bai income taisa kwbang nai. Oro khe per day 240 rupees, 230 rupees to 250. Omoni bisingo tongnai, hwnkhe chini monthly phainai 7000 phainai. Hwnkhe tomung nwng oro o direct buino refer khaikha hwnkhe, oro khe nini direct je bobo ads, 60 ads nai nwng, hwnkhe bo 60 ta naithani bo 80 rupees mankha hwnkhe nwng bini aro chwng 60 rupees mannai. Hwnkhe tomung nwng bobo KYC khaijak hwnkhe nwng bini aro o 240 rupees mannai, bo je manma swkno. Hwnkhe omo hwnkhe KYC khlai khe hwnkhe omo phaida obo alada. Hwnkhe oro o chwng je video nai tei mungsa samung khlaiyaui je income mani obo totally free. Hwnkhe oboni bagwino chwng oro join wngnani nango. Tamoni bagwi hwnkhe chwng oro rang khoksa phano nangya, rang khoksa phano rwyawino chwng oro free join khlaiwi aramse chwng income naimano. Hwnkhe obo hwnkhe tabuk borok tabuk jora free join wngnani bo sujok rwi tongo. Hwnkhe next time o sujok rwno rwya sai manya. Aboni bagwino bai rok norok obo je mansak tabuk norok join khlai rwdi. Tamoni bagwi hwnkhe jese nini refer khlaijakno nini oro profit wngnani belai kheno tongo. Hwnkhe oro bahai khe wngnai nai naidi. Nwng tabuk free join wngwi nai per day 80 rupees mananw. Hwnkhe monthly 2400 mananw. Hwnkhe yearly bwswk phai tongkha 28,800. Hwnkhe omo hwnkhe free nwng join khlaiwi oro manmani. Hwnkhe oro tei kisa nwng tabuk khoroksa member no refer khlaikha hwnkhe bini torof theke nwng 1800 mannai. Tabuk nwng pas jona no refer khaikha hwnkhe monthly nwng bini aroni 9000 mannai. 10 jona no nwng jodi refer khaijak hwnkhe nwng bini, borok torof theke no 18,000 mannai. Hwnkhe phiyaba borok bo daily je advertise naimani borok bo mannani bagwi ma nainai. Borok naikha hwnkhe je nwng borokni aroni mannai. Hwnkhe bai bo obo hwnkhe chwng oro je mannani abo sawi khwnamani. Hwnkhe omono nwng oro join wngnani hwnkhe register ma khainai. Register khlaina bagwi ang norokno o video ni description box o link ri rwano, norok o link o thangwi nai. Obo hai khe link manano, o link o thangwi nai norok register bahai khe khainai. Chrome browser tei habdi, Chrome browser tei habkha hwnkhe bahai tamo wngnai ang nokno sai khwna rwano. Obo hai khe form phainai, obo hai khe form phaikha hwnkhe oro puila o no nini full name swidi, nini mung rwui je title tongmani abo rwdi, hwnkhe aboni yagulo your username. Oro username wngnai nini mung rwui nai last o ek dui songkha jesphano kisa kwbang khe rwdi, mane kwbang bolte dui tinta swk rwdi. Hwnkhe tamni bagwi hinkhe o username buini bai kebni bai miliya wngnani bagwi. Hwnkhe aboni yagulo oro manano ani sponsor name. Hwnkhe aboni yagulo nini email, je nini Gmail o je email tongmani abono oro rwdi. Hwnkhe confirm email o bo obono bo rwdi. Hwnkhe select country o oro click khai nai India select rwdi. Hwnkhe nini mobile number rwdi. Hwnkhe nini date of birth, hwnkhe password. Password hwnkhe obo hai khe rwdi. Puila jesa phano swi nai. Aboni kwcharo jesa phano kaisa symbol rwdi. Hwnkhe aboni yagulo ek dui songkha rwdi. Tabuk romdi, nini mung phano swikha. Nini mungni bwskango capital okhor ma tongnai. Hwnkhe tei baki to small letter wngnai. Aboni yagulo kwcharo at the rate phano kaisa rwdi. Hwnkhe last o nini mobile number ni last ni phano rwkha nwng muitu ma rwna bagwi. Hai khe bo jesphano nwng je muitu narwkna bagwi kisa different khe rwdi ta. Hwnkhe oro o nini password. Hwnkhe confirm password o bo haino hai same to same wngnai. Hwnkhe oro o tick mark kainwi rwdi, rwmani yagulo sign up. O sign up o rwkha hwnkhe no kaisa page phainai. O kaisa page phaima jaga o aro no nini ID login khaimanai. Nwng je oro sponsor name rwmani, oro sponsor name rwmani, abono no rwnai aro o. Hwnkhe password je oro rwmani abono rwnai. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nini ID login wng thanai. Hwnkhe tomungno obo nini sign up khlaimani yagulo aro o email verification hwn nukjakha hwnkhe aro je nwng oro o nini email rwmani abono aro rwdi, aro box o verify khe rwdi. Hwnkhe aboni yagulo nini email box o thani, Gmail box o thang. Gmail box o thangkha hwnkhe aro kaisa Ja Lifestyle hinwi email phaijak nukgana, aro click khai habwi aro o aro nukgana norok kwcharo click here hinwi tongo. A click here o click khe ridi. Hwnkhe aboni yagulo haino hai phaiwi o Chrome browser o phaiwi login khaibai. Hwnkhe login khaimani yagulo nini password never save nukjaknai, save khai ridi. Hwnkhe next time nwng jephuru nini ID no login khaio, aphuru nwng tei bare bare password rok, username rok type khai nai ta. Hwnkhe nwng Chrome browser tei nwng oro o website no chalokmani. Hwnkhe oro ta kaisa naidi saka o yango battery tolongo tinta phuta tongo, o tinta phuta o click khaikha hwnkhe obo hai khe nukjakno, obo hai khe nukjakha hwnkhe add to home screen oro click khaiwi add khe ridi. Hwnkhe nini obo apps hai khe kaisa dor thanai, hwnkhe nwng jephuru o site o hamna phuru aro click khai hwnkhe no direct oro phai phai kha. Jodi o tinta phuta kwrwi hwnkhe oboni jaga o o kwchak tir hai nukgano, aro phano click khai khe hwnkhe no nukjaknai. Hwnkhe ang tabuk ani ID no login khai phunuk sinai. Hwnkhe tabuk ang ani ID login khai sinai, ang oro click khaikha. Hwnkhe ani, ang norok thai sama tongo, jephuru chwng sign up khai paikha hwnkhe nini ID login khai phuru nini password no save khainai da na never hinwi aro nukjago no save khlai ridi hinwi samani. Hwnkhe ang khe save khlaijak, hwnkhe aboni bagwi ang oro tei bare bare type khlaina nangliya, hwnkhe ang oro tabuk click khe rwkha, hwnkhe already phai paikha, ang tabuk login rwkha. Login rwkha hwnkhe obo hai khe phaikha. Obo hai khe manana. Hwnkhe oro o norok kwchak manana oro o, "Your personal verification was approved" hinwi ano rwkhe verification khaijak, ang khe o 1109 rupees bai khe ang KYC khlainajak. Hwnkhe naidi, o tola o tongo register on iha. Chwng je joto advertise nainani hinkhe o register on iha tei se chwng advertise nungnai. Hinkhe omo bahai khe register khainai, obo ang next video o sanai. Norok ani next video o nai naidi, o description box o ang link ri rwna, norok thangwi oro bahai khe register on iha o register khaiwi step by step tamo tamo khlaiwi chwng aro advertise nainai, abo norok tei kaisa video o nai mano. Hwnkhe tei kaisa kok bai borok norok tumungno oro o video no nugwi khlaina muchungkha, join wngna muchungkha. Hwnkhe norok join wngkha hwnkhe norokni je account boyo, nini je bank boyo je mung tongmani, nini PAN card o mung tongmani, date of birth tongmani, abono oro o fill up khaidi, register khlai phuru je nangmani. Hwnkhe tamoni bagwi hwnkhe olo jate problem wngya tei. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe tomungno kebo norok o video no naiwi khlaina muchung phano, phiya oro khlaina hwnkhe 18 bosor kana nango, 18 years, 18 years kaya hwnkhe khlaimaya. Hwnkhe nini 18 years kaya nwng khlaina muchung thangkha hwnkhe kintu khlaimaya, khlaimanai nini mungwi khlaiyawi nini nogo sabo tong, nini nokni borokni mungwi khlaiwi register khaimanai. Hwnkhe bini je account baino, bini PAN card ni mung tongma baino ma khlainai, tamoni bagwi hwnkhe olo oroni rang bini account o se habnai. Hwnkhe boirok norok buji khna kaham khe no, bujiya khe norok o description box o ang ani WhatsApp number ri rwno, hwnkhe WhatsApp group ni bo link ri rwno, norok ano WhatsApp tei direct kwrwng hor mano, hwnkhe register khainani hwnkhe link bo ri rwno ang o description box o. Norok tumung chajak kha hwnkhe ani o video no, ani o channel no subscribe khaidi, tei je mansak share khaidi, o free choli tongsasak join khlai di, join khlai di, join khlai di. Free bwle, free mansajak o sep no ta yakadi, join dati dati khlai rwi team kotor swnam di, team kotor swnamwi income kwbang bahai khe naiman abono norok chaitok free mansajak. Hwnkhe bai rok tini ni video amswk no sanai norok. Teibo swngnani muchung kha hwnkhe, saimano muchung kha hwnkhe norok ang bai kwrwngdi, ang ani contact number rok ri rinai.